Imam Ghazali mentakrifkan, takrif, bahasa geutanyoe jak sikula, definisi. Ad-dunya, definisi daripada dunia, ad-dunya ma yusyghiluka 'anil ibadah. Dunia adalah segala aktivitas geutanyoe yang dengan aktivitas itu yusyghiluka 'anil ibadat, menjauhkan, menyibukkan kita untuk dapat beribadat kepada Allah. Ngon gara-gara buet nyan han tarumpok ibadat kepada Allah. Nyan geukheun donya. Jadi dunia ini bukan rumah kita yang besar. Yang kebanyakan orang memahami dunia itu ndak boleh kaya. Bukan. Kan hanjeuet na neuheun teuh. Kan hanjeuet na keubon sawét teuh. Kan hanjeuet na rumoh rayeuk. Kan hanjeuet na moto mewah. Bukan. Dunia itu ma yusyghiluka 'anil ibadat. Buet-buet yang tajalani lé geutanyoe, segala aktivitas yang kita lakukan, dengan aktivitas tersebut tidak menyempatkan diri kita untuk beribadat kepada Allah. Geutanyoe ipeulamiet lé buet. Buet na buet geutanyoe meukat, ipeulamiet lé meukat. Buet na buet geutanyoe ceumeucop, ipeulamiet lé ceumeucop. Peue buet geutanyoe meuneuheun, ipeulamiet lé meuneuheun, sehingga hana meurumpok ibadat keu Allah. Itulah dunia. Nyan dunia. Jadi Imam Syekh Ibrahim bin Adham menyampaikan kepada murid-muridnya, apabila ini yang terjadi, engkau balik arah. Tuntut akhirat. Dan insya Allah, mudah-mudahan, mungkin ini juga sudah pernah disampaikan oleh para guru-guru kita yang sebelum saya sampaikan. Meunyoe ka lheueh, ingat lôn ulang kembali, tapi meunyoe gohlom, nyoe adalah definisi daripada dunia. Meunyoe lagée nyan definisi daripada dunia, kata Imam Ghazali, aktivitas yang tidak menyempatkan diri kita beribadat kepada Allah, kita bisa mengambil kesimpulan. Sidroe ureuëng buet meukat udeueng brok. Kon keu tuna geumeukat, kon kakab geumeukat udeueng brok. Geupeu geumeukat, geujak ngon honda brok, geusok bajée brok, rumoh geuéh lam rumoh brok, bleuet keu bintéh rumoh, kardus rukok komando nyang geupeugét keu bintéh rumoh. Watée ujeuen tireh-tireh. Ngon gobnyan nyang meukat udeueng brok nyan, gobnyan hana meurumpok ibadat keupada Allah. Luho lewat, mugrib lewat, suboh apalagi. Jumat saban lagée uroe Ahad, gobnyan hana sapeue pih. Sibok ngon jak mita harta, jak mita donya. Padahai meurumpok laba 5.000. Nyan adalah ureuëng lét donya. Nyan ureuëng lét donya. Ureuëng lét donya nyan. Cuma sayang gobnyan lagée Cina gasien. Adak Cina, Cina gasien, di donya meuténg panéng, udeb akhirat nuraka pajoh. Ini yang kita sayangkan. Kebalikan, ada seorang yang aktivitasnya luar biasa. Gobnyan na neuheun meu-200 hektar. Na sawét meu-2000 hektar. Hah? Na keudè meu-50 boh pintoe keudè. Di Langsa na, di Peureulak na, na di mana-mana ada. Sebegitu banyaknya harta yang dia miliki, aktivitas dia bekerja sehingga menghasilkan banyak harta, tapi tidak melalaikan, tidak mengurangi waktu dia untuk beribadat kepada Allah, ibadat stabil, sabé na, nyan kon ureuëng lét donya. Nyan kon lét donya. Jih bunoe nyang lét donya, Cina gasien, nyang takot sayang nyan. Ha. Harta geuh le, ibadat keupada Allah na. Geujak u haji droe, geuba haji, geuba u haji teungku-teungku imum syik, teungku-teungku imum gampông nyang gohlom pernah jak u haji. Ha, atra na nyang salah, jilak dua ureuëng. Hai kon salah desya geuh. Eh? Geujak ba u haji teungku nyang ka lheueh geujak keudroe geuh lhée goe. Peue tambah laôt di tanyoe nyan. Tambah nyang gohlom jak. Nyoe hana sabab teungku beuet, nyoe tambah teungku nyang masyhur. Cuma taneuk kheun gob hana ikhlas, hana hak geutanyoe jak kheun. Urusan gob peue geutanyoe jak kheun. Tapi kan daeu, nyan ka hék geuh. Geujak peuseunijue ureuëng jak umrah. Hana sahoba gobnyan jak umrah meusigoe pih. Na bu nyang masyhur ngon péng droe kan sijai. Adak hana taba nyoe, ék jak, taba lom lé geutanyoe. Lôn kira seudeukah lagée nyan kureueng teupat sasaran. Dan lôn peugah nyoe kon na iri dengki keu nyan, hana ilôn. Hana, ilôn meunyoe tambah, bék gunong tatambah, paya tatambah, keupeue gunong tatambah. Kita dalam bersedekah juga harus selektif, beujeuli cit dalam bersedekah. Dak eu teuh nyang brat butu. Sayang, 20 thon ka gobnyan jeuet keu teungku imum gampông. Hana meudub droe ka nyang geuculok jaroe lam punggong, maté-maté sigoe nyan culok jaroe lam punggong. Lawét nyoe barô na sarong jaroe. Barokon pane, kon kafan geujéh bacut, geuculok keunan kan. Adak Honda BL mirah ka, wai keu keuchik dudoe keu teungku imum. Pakon hana nyan taba lé geutanyoe. Nyan ureuëng-ureuëng nyang berada neubri lé Allah, lagée nyan cara. Nah, ka.